Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadayto iti maiparbeng nga aramidan nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anak ko, apay analadaw ka manen anagawid. Saan ka di nga imbagakken ka nga isardeng mon ti makibarkada? Tamadadaan laeng ti panagadal mo. Mabalin ka di, nanang. Nabanugak. Isuasanda kumasir muna nakasta. Pagsaya atam ti ibagbagak anak ko. Pangaasim tadenggen na kumaha. Ibagak kada kayo, nanang. Awan madingar aramidag. Dakas ka di ti makigayam. Anyang iti kayat yo. Agkulungak dito'y balay kat awan pulos gayam ko. Saan akas ti kayat ko asawen, anak ko? Saan adakas ti makigayam? Ang agawid ka kumamat iti husto nga oras Saan kat adis oras ti rabi iti panagawid mo? Kayat nakpay nga rod amakadwa dagiti gagayam ko, nanang. Ken naragsakak no kadwak dagiti gagayam ko. Sana kas dito'y balay. Awan pa'y makasao na sayaat. Makasaunak mat iti nasayaat. Anya ang makasao? Awan lati rumor di tangiwat yo no sana puro sermon. Kas nakon, anak ko. Pagsayaatam dagiti ibagbagak. Kat sapay la kumatatong palanak. Saan ko amatong paltibagbagayo, nanang? Isuasaan yun asang kaulit nga ibaga. Agbanbanog kayo laang. No si bibiyag pa'y kumati amam. Saan ka kumaanagbalin akasta, anak ko? Nagadukat a drama yun. Di ta kayo man lang. Kaano na kadiasong batan, Nelly? Talaga ka di seryoso ka kanya? Seryoso akan ka. Anya ka kadi? Saan mo kadi makita dayta? O sige, sungbatan kan. Oh? Ay na, agyaman ak Nelly. Kamaw dyanan na. Sinungbatan na kon. Itata sinungbatan kan. Ibagakken ka dagiti saan ko akayat. Anya? O sige, ibagam lang. Diyak kayat ti istrikto akaayan-ayat. Diyak kayat alapdan nak iti sadino man akayat ko apapanan. Yolanda, jakon amunan niya ti aramidek iti anak ko. Apay met, manang. Naibarkadan ti anak ko. Kanayon amaladaw nga agawid. Kan adapay gundaway anak kainom nga agawid. Ay mabaybayan nan ti panagadal na. Anya, kasaritam iti nasayaat Kastamat ti aramidek. Ngam talaga adi nakdengdenggan. Nagsapamot ngamin apim musay ti asawa, manang. Ti anak mo, saan nakakadimot adengdenggan? Nasingpet ti anak ko. Awan parikot ko kankwana. Imbag kayo pa'y ading ko. Tanasingpet ti anak mo. Uray nasapa na kayo mo't apinanawan day di kayong. Daytamot ti pagyamyamanak iti Diyos, manang. Kaano nakadingayam mo kaninanang mo? Saan kumapay laang nga ita? Patsyak at di nakpalubusan ni nanang ang maki-boyfriend. Kaya't na nga agadalak nga umuna. Kaungat nakday jay, numaamuan na nga addan kaayan-ayat ko. Sa anak mo't ngagbalin at tubang iti panagadal mo? Uray pay, ti kayat ni nanang, sa anak ang maki-boyfriend, tapno maipamaysak ti agadal. Sige nga rod. No sa anak pa'y akayat nga yamam mo, saan ko nga rod nga ipilit? Sapay la kumata maawatan nak. Maawatan ka. Gapo, tayayatan ka. Nelly, itulod kan nga gawid. Anya nga agawid nga ibagbagam. Ha? Adda ka di pa'y sabali apapanam? Ada pag nami kadagiti barkadak. Amangan no kayat mo ti sumurot.
Sa dino? Sa dino pa'y kuma, iti ayuyang mi apagiinuman Uy, o sige. Kayat ko deta. Sumurutak nga rod kan ka. Nagawid ka manen, anabarbartag. Agdi agbartak kayo mat mo kayat yo. Nagalaspay ti panagsungsungbat mo. Kasla sa anak nga ina. Awanin dengdenggam asao. Jakon amon anya ti aramidekken ka. Mabalin ka di, nanang. Sandak apakibiyangan tapno saan kayo nga problema. Mabalin ka di mo't asaan ka apakibyangan kat anak ka. Adan panunot ko, nanang. Iso nga amukon ti aramidak. Saan? Saan mo nga amo ti aramidam? Panawan kayo manlangan. Sumre ka ko ni ti kwartok. Kaya't kunti maturog. Saan kayo man na sumardang amang sirmon kanyak? Nasaya at mata nasapa ka nagawid, anak ko. Apay ka di, nanang. Diyak ngaming kayat ang maipada ka iti anak ni Manang Pedra. Apay mati kasinsin ko, nanang. Maibarbarkada ka no. Mabaybayan nan sapayan ti panagadal na. Sapay la kumaata saan mo atultuladan, anak ko. Ikarikada kayo, nanang. Agadalak anaimbag. Nasaya at matngarod no kasta. Kayat ko nga agtulnog ka kanyak nga inam. Tawan tinaganak, akayat na maisagmak ti anak na. Wen, nanang. Agkari ka kanyak, anak ko. Asaan ka pa'y amakiayan ayat. Wen, nanang. Ikarik. Agyaman no kasta, anak ko. Kaslam akonsensya pael. Ha? Ne, taapay mat. Saan nga amo ni nanang nga addan kaayan-ayat ko? Pangaasim ka rin. Diyak kayat nga agsina ta. Kasanulaang nga na maamuan ni nanang nga dagayaman kaayan-ayat ko. Agan na ta, ha? Tapno saan na amamuan? Kaya't ko ngayam amo kada kayo ti kayan ayat ko, nanang. Anya, addan ka ayan ayat mo. Wan, nanang. Iso ni Lloyd. Lloyd, iso ni nanang ko. Naimbagngal daw yun, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Tilaang maibagak kada kayo. Ubing kayo, pay. Ti kumapanagadalyo, ti ipamaysayo. Di ka agdanag, nana. Agad-adal kami imat anaimbag. Oh, nangagyo, nanang. Pudno launa, iti ko na ti kayan ayat ko. Iso nga awan rin ba nga pagdanagan niyo. Adalang nalipatak, iso nga imay kami, katinsurot ko ni Lloyd. Pumanaw kami matlaang nga dagos. Talaga amadanagan ako, Yolanda. Ay, Jack, amunan niya ti pagbanagan ni Nelly. Taapay mo't manang. Kat no addan kaayan ayat na. Anya, katno agad adal pa'y laeng. Day tangarod kaet. Saan nakadengdenggan ti anak ko? Uray kasanot pa ng bagbagakken ko, hana. Ay, no adala ko mamaitulong ko iti dayta problema, manang. Imbagpaykan ka, ading ko. Tawan parikot mo, iti anak mo. Iparparit ko ang makiayan-ayat ni Karen. Imbaglakit din tanatulnog jay anak ko. Ay, naragsakak ko ma. No kastamot ti anak ko. Anya ngay nga rod, manang. Saan mo taasar dengan abagbagaan? Tinapatag, saan ka nagkurang anang bagbagakan kwa na? Hi, insan. Dito'y talaga yung paradaan ti tricycle nga kita. Kayan ayat mo ka dito nang itulod kan ka? Ha? Nakitam ka di? Wan, iso asaan kan ang makapaglibak. Gaputan nakita nga inagkan na ti pingping mo. Ah, wan. Kaayan-ayat ko. Ngam saan nga amo ni nanang. Ngamin, di na kayat amakiayan-ayat. Agpada tagaya man nga addaan kaayan ayat na. Tinagdumaan talang. Amo ni nanang ko nga addan kaayan ayat ko. Saan nakakadi aparitan?
Amom, maaramid ko amin akay kayat kong aramidan. Uray saan ngay palubos ni nanang amakiayan ayatak? Ti kayat ko latta ti masurot. Ammom ka de nga umapapalak ken ni Yolanda. Anya ko mamat ti apalan niyo iti dayjay akabsat yun, nanang? Gapo tanatulnog ti anak na. Amin nga ibagan ni Yolanda ken ko anak ket tungpalan na. Anya ti ko na yun, nanang? Ulitin niyo man? Kenunak, amin nga ibagan ni Yolanda ken ko anak ket tungpalan na. Kalukwan day ta nga ibagbagayo, nanang. Na, apay ana ibagam akalukwan. Kit no nakita klaang itay ni Karen nga intulod ti kayan ayat na. Ita, ibagayo anatulnog iti nana. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Katno ko na ni Yolanda, asaan na apalubusan ang makiayan ayat ni Karen. Barte kak nanang, ngam sa anak nga ulbod. Sa anak nga aramid iti istorya laang. Nakitak a mismo ti panangagak ti kaayan ayat na kenkwana iti pingping na. Nasaya at mata nagkita tayo, Yolanda. Adda kayat ko nga ibagaken ka. Anya day tamanang. Kayat ko laang amalawlawagan. Saan ka di ako nam asaan mo pa'y akayat amakiayan ayat ti anak mo? Talaga saan ko pa'y apalubusan ang makiayan-ayat, manang. Naku na ngamin ti anak ko. Anakita na ti anak mo, ije paradaan. Ket adda ka no nang itulod ken ko ana, akaayan-ayat na. Ha? Agpaiso ka di day tamanang. Sa anak mo't kit di asigurado, nupudno ti ibagbaga ti anak ko. Ay palutputem tulatan ti anak mo. Ngem panagkunak, saan nga agululbod ti anak ko? Agpudlo ka man kanya, Karen. Adda ka din kayan ayat mo. Apay mo tinakasta ti damdamagan nyo, nanang. Awan pa'y kaayan ayat ko. Di ka nagulbod. Gaputad na nakakita ka na kayo. Sorry, nanang. Pakawanin na ko, ma. Ngam, uray no adan kaayan ayat ko. Saan ko mo't abaybay ang di panagadal ko? Saan ka di nga inyunay-unay ko? Asaan ka pa'y ang makirelasyon? Ngamanya tinaramid mo. Tapno saan kayon nga agungat? Makiwin na swasa kon ka ni Pael. Rumbong laang. Gaputa pagsaya atam mo't laang ti pampanunutag. Kat addakan kan nulukwan nak nga inam. Sorry, nanang. Ikarik, saan kayon alukuan? Makiwin na swasa kon iti kaayan ayat ko. Pasensyakan, Pael. Ngamnas kan nga aglinipat tan. Anya? Ada ka din aramidak abasol? Naamuan nga min ni nanang ti maipapan kadata, kat nagungat. Diyak kayat akaungat nak ni nanang. Ngam saan mo kumamot nga ibagang aglinipat ta? Orayin ka, aging ga makaturpos ka. Ngamliklikan tapay lang ti agkita, Pael. Diyakon kayat alukwan ni nanang. Sige, no isuti ko nam. Basta agkari ka, nga aginuray ta. Kasano day to yan? Masikugak matan, Lloyd. Anya? Pwede ka na ganaanad. Anya ka din day ta nga ibang bagam. Saan ka di nagayatan ta day toy? Sigurado ka kadi asyak ti ama dayta? Anya ti kunam! Api nagtapis ka ngay! Siguro, saan mo nga mo no asino ti nakaalam iti sikog mo niya? Awanan ka itibain? Sikalaang matikayan ayat ko. Ita, ibagam kanyak tikasta. Uhu! Anya ti amok ngay, no da sabali ang nakaalam iti dayta, no kasta na bartek ka. Awanan ka itibain. Agbabawiak anak ayan ayat kan ka. Pasensya kan. Ngamjak mabalin nga itakder ti sikog mo. Ubingak pay. Ung tandak lakit di dagiti dadakkel ko. Numaamuan da nakasikugak. Ken saan ko masigurado
Asyak ti ama ti sikog mo. Makitam ita, kasano ka itan? Aganak ka abalasang? Nakababain, nanang. No nagtulnog ka kumakanyak, saan kumakasta tinagbanagam? Pagkawanan na kumananang. Itala nga makaamiris Adda ditaan, isong awanen maaramidak. Katsapay lakuma, taag nakam kan, Nele. Isagot ko kada kayo ti diploma, nanang. Agyaman na kanak ko, kaputa sa anak a pinaay. Agyaman na tanagtulnog ka kanya, kat tinungpal mo ti karin. Gaputa day tati maiparbang, nanang. Gaputa amok, apang panunutan nyo laang ti pagsayata. Talaga, anak ko, naimbag tanagtulnog ka. Kita tinagbanagan ti kasinsin mo, asaan adumdumngag iti inana. Wanyarot, nanang. Naganak abalasan. Dayta ti pagbanagan ti anak, adi agtulnog iti naganak na. Kadagiti anak nga agad-adal pay laeng, nasaysaya at no ipamaysayo ti panagadalyo, agingga amakalpas kayo iti kursoyo. Tano maminsan, ti pannakiayan-ayat, maysa amakasinga iti panagadal. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.